manyo madatua lai kepala muda sambah ditibukan kabake madatua mau dibinta banyak-banyak sekali gawa beribu ampun. Sungguh pun kamak datua sambah ditibukan nambangkikan tangan bersusunkan jari baturkan lila dengan mau. Akan tetapi menjadi niat cinta di batin ialah kepada sialik kami. Nan seliri duduk tapi nan sabanja bari di tengah. Indak basibak jo basisiah bukan bainggo jo babateh di lingkuang sambah kasadonyo. Kajirik tabang ramu-ramu inggo mencakam di disaga tadabu lalu ke tanah. Kok kete indak disabuikan namu, kok kadang indak dianjuangkan gala, sambah ditibukan ke tengah-tengah. Ujung persambahan kepada mak datua. Manitah lah pemuda. Assalamualaikum kasah saijah salangkari batang cimpago orang patahkan. Adat di mago di negari tuah pidato disambahkan. Maka dipasambahkanlah sahalam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah namunjunjong namukuto kirim rajo tigo jurai. Iolah rajo dari Makkah balahan rajo baleruhun sapian rajo balua Cino nan tinggal di pulau Paco nangku daulat alam Minangkabau. Minangkabau apaga adat bapaga budi baso balika sopan jo santun balingkuang raso pareso serato lelo bastina. Badabu embak mamacah badabu lalu katapi tarui menyasa kapasere nang kodo matir tembak dibunuh pelibo japun badie sadatui dua datang. Pangulu banyak nembat tuah, tuangku banyak nengkirame, du balang banyak yang sakti. Jo simpuh hambo meminta, jo maau beribu ampun, tabiak kepada orang banyak. Nyampang tekirah yo tekirai, sorong jo lompatan ko basu, tapan terati konyo kurang. Jo salam gawa ambo japui, jo rila gawe ambo jalang, ampun jo maau jo puunkan, salam takzin pamanuhi. Kato adat kato pituah rajo nombor 2 pegang manti do balang pedoman tahu jadi pandai. Santano kaki salah langkah ataupun mulut sumbang kato ambono sah diutangi manitah bana alum pandai. Kalau sandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatukannya. Barambui anginnya melaku menuju bukit nolandai janiah langit badi basua ari non terang-terang bendang tantuah pulang bekudo. Tipak de badan diri ambo. Kok galak nyato dijejai kok pai karno suruh tibo di mulia punya orang cilaku ke badan diri taga de patuah kadang tuo. Ama badu. Kemudian daripada itu terletak pun tiang diulu di bawah gumpalan tali pemulu kato dahulu 3-5 go yang terjadi. Yang pertama sambah menyembah, kedua baso yubasi, ketiga syiriah jubinang. Sambah menyembah dalam adat tali batali undang-undang tasabui mulih manih tak pakai di baso bayi. Mulih manih talempong kato baso bayi gulo di bibir dalam cupak numpiawai banamu adat sopan santun. Manyo badat tua. Taruhkan ke pemuda. Kona baso nambat antun. Pihak de kami silang sapangka nemarah nemucu nemenanai meletakkan pekerjaan di rumah gadang nangku. Mau diminta banyak-banyak rila diaruk gadang-gadang. Ketua ambo minta ampun kasih ale ambo minta rila yo mau sekian sambah ditibukan. Dah sampai ke pemuda. Umpamo sampai madatua. Menangai imbon ke pemuda tadi kumata sabalu wetang tubuh bagi peh paluh kadado bakaja darah kemuku. Ado sabab karanun. Lariak kepada diri ambo ibarat layang-layang nyelong sudah. Kalangkapan balun lajukui. Bingkai lamah batang meliuk banang singkit teraju senjang angin limubu nang kadiadang. Mengko laki lapi tuah kapal mudoyo. Laki lapi tuah kapal mudoyo baguru ke pedang data dapi laruso balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke pelang aja baru beraja guru mati di silau sure-sure hilang. Baguncang bumi langit berombak rawit sailan bakumpul karang katapi. Kok karam bambu tentang itu. Akan tetapi sesudah ditimbang mana kato di silau mana ragi. Nung kato wajib dijawab, perundiang wajib dikembalikan. Ala buah perundiang kapal dulu tadi. Setentang sambah menyembah kedua adat baso basi. Kok tinggi nung kurang anjuang, kok gadang nung kurang ambak. Indak tabaso memuliakan kuku tobat gawa mesi. Kan itu bana buah pentang kapal dulu tadi. Yo baik itu madatua. Manya kapal mudo. Lai madatua. Nak di kami yang disiko, ala dilihat serantau ili, ala dipandang serantau mudia, ala disilau kiri jo kanan. Rasonyo ala dimakan alu jo patui.
damak sadang kacak tabau ala dirasuk menyeriau ala dikasau leke ato manya ke pemudo taruhkan mak datuk aduk ke kami pulo kini non alik tagak sama matang sobondong pai setampuak suri dek bacang pue tu jo mudo la bagandau gadang jo kete kurang tuo kota kilau no mudo kota sase salah contok melantiangkan salah kacak mampihkan salah mului mutangkan tak kira jalan kamasuk tak kira lenggang keluar tak singi budi dan rami mangko mambayi kami panuh-panuh meminta kami banyak-banyak kok dilai bari lama di batin ampun dipinta bunyi nak samu kita dengar tanpa nak samu kita lihat tenggang di kepemudo je bicara runjang dikarik di bukunya sekian sambah ditimbulkan dah sampai pada tua umpamu sampai kepemudo alhamdulillah baiklah itu bersyukur kepada Allah dek pandai mama betutu dek bijak mamain kato sanang lati silang sapangka non rasu tegak bapayong awan bak mandi dan nak sungai rasu baranang di telaku mangko de maau kadang faedah dari la banyak manfaat berila-rila kita nailok sarupo orang jua Bali selampih non daripada itu nak disisiat-sisiat sapelapah nak ditua-tua salat bah kalau kita batih runjang sampai di sikomat cak banak pemudo